Turategera ko icyo gikorwa, banyakubahwa, ari igikorwa kinini kandi ko ari igikorwa kidasanzwe, ari nacyo gituma mu mateka tugendera ko hano i Muramvya twiyemeje gusaba abenegihugu bose bari mu mazone yose, bari mu makomine yose, ko bovya hasi rimwe kugira ngo babafashe. Kumbure murashobora kutazohereza byose ibikorwa mutekanya muri iki kiringo kizoherana mu mpera y'indwi izotangura, ari nacyo gituma tubasabye muzobandanye igikorwa, nibyaba ngombwa ko mukibandanya mugihe muzobona yuko igikorwa kitaje kurangira, kuko ngaha mu ntara ya Muramvya hari ibibanza bitari bike bizwi n'abenegihugu yuko byatawemwo inzirakarengane muri iyo myaka twadondaguye mu nzimo zagiye zimugaza igihugu cacu ciza c'u Burundi. Kuko ukuri kuzoba ngaha mu ntara ya Muramvya, nacyo gituma tubasaba yuko bibaye ngombwa yuko mu kiringo c'indwi imwe mudahejeje igikorwa cabazanye, kubera yuko twe ngaha mu ntara ya Muramvya igikorwa ari kinini dufatiye ku makuru atangwa n'abenegihugu, uri ababibayemwo, uri abagize ingorane bakabura ababo bagacika ku icumu n'abandi babibwiwe. Nacyo gituma tuvuga yuko ukuri kuzoba ngaha i Muramvya kuzofasha gutegera ingorane z'amacakubiri igihugu caciyemwo kuva muri iyo myaka irenga 100 muriko murakorera ko mwebwe umugwi CVR, umugwi ujejwe gutohoza ukuri no kunywanisha Abarundi. Bavyeyi muri ngaha, muntu yibaruka, muntu afise umwana yiyumvira ko hari amahoro ya bamwe yibagiye abandi, ayo mahoro ntashoboka. Amahoro ni ay'Abarundi bose basangiye igihugu, bava mu bwoko bwose, bava mu miryango yose, bafise ingobyi imwe yitwa Uburundi. Aha rero ni ijambo rya kabiri. Iyo foto nabahaye ya Karusi, Gitega, Rumonge, Makamba, Bururi, Muyinga, Kirundo, niyo kubabwira ko ibyabaye byakozwe n'inzego z'igihugu, kuko hasohotse imiduga ya gisirikare citwa inzego z'igihugu, hasohotse imiduga y'abikorera utwabo atizana ni inzego z'igihugu, hasohotse buramatari guhagarika abantu, musitanteri, komiseri wa arrondissement, umucamanza, umujereri, ni inzego z'igihugu. Leta rero yarishe mu 72, leta yarishe mu 72 kuko yakoresheje abakozi bayo, ihereye kubo hejuru. Mu 72, itariki 29 z'ukwa kane, ku mugoroba canke ku murango, leta yarabogojwe yose. None ukuye leta, umutekano w'igihugu woba usigaye urabwa nande? Bukeye haciye haza abasirikare mu ntara zose, abasirikare ba gisirikare. Iyo ngingo y'umukuru w'igihugu yaciye ivuga iti: "Kuva uyu munsi abasirikare batwara intara nibo bakuru, kandi abasivile bagumaho, mugabo abasivile bazokubahiriza ingingo zifashwe n'abakora ba gisirikare." Aha rero sinohateba, nagira ndababwire nti turahimbawe kuba dushitse muri Muramvya. Muri Muramvya habaye byinshi. Abakuze bari ngaha barafise amakuru y'ibinogo vyoba biri hajya haruguru hafi y'ibohero, ibohero rya Muramvya. Abakuze bari ngaha barazi ibyo baba byarabaye muri Busangana. Abakuze bari ngaha barazi ingene abiciwe ngaha i Muramvya vyagenda. Bahamagawe bava mu makomine yose, bahamagawe bava mu makomine yose batazi ikibarindiriye. Mu makuru mfatakibanza dufise, batubwiye bati bamaze kubegeranya haciye haza abasirikare, bababwira bati: "Ngaba baba murere bahora tubabwira." Iminsi n'amasaha yabo, abo begeranijwe hamwe, byari biheze, baciye bicwa. Aho i Muramvya turiko turatohoza tumenye ibinogo biba biri muri Bukeye, ngo biriho hafi ya prison, tumenye ibyo muri komine Kiganda, tumenye ibyoba byabaye mu Rutegama, Imbuye n'ahandi hose. Hari amakomine atanu yabivuze Buramatari. Ese mwebwe mukuze mwodufasha tukamenya ibyo binogo? Ntimutinye, mukadufasha tukaronka abantu bakuze batubwira ibyo babonye, tubita les témoins, ibyabona, batubwira ibyo babonye, batatubwira ibyo babwiwe.